AIFAESA taka provizóriu armazén Daya Marketing Group hudi laran tanba komete infrasaun. Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, kuarta ne'e kontinua halo inspesaun no fiskalizasaun rotina ba loja sira iha kapitál Dili. No iha inspesaun ne'e, AIFAESA identifika tan armazén Daya Marketing Group ne'ebé lokaliza iha hudi laran, komete infrasaun hanesan rai sasán estragadu no espiradu iha konjeladór, no fatin la ijiene tuir padraun AIFAESA nian. Diretora Departamentu Planu Operasionál AIFAESA hateten, inspesaun ne'ebé ekipa AIFAESA halo ne'e la'ós haree de'it ba ijiene, maibé haree mós kondisaun armazén ne'ebé própriu atu nune'e traballadór sira bele servisu ho seguru. Klasifika hanesan estragadu, no mós masin-midar ne'ebé mak estragadu, no mós espiradu mós, i iha na'an sira ne'ebé maka ho kondisaun estragadu, no mós iha kategoria hanesan modo brókoli ne'ebé maka espiradu, no mós es krim ne'ebé maka estragadu mós iha sira-nia konjeladór fatin. Aleinde ida-ne'e, husi ekipa ami observa kondisaun ijiene ne'ebé mak la preenxe tebes para atu bele sai fatin ba hanesan storage ba iha ai-han, tanba la'ós de'it haree ba temperatura, maibé iha mós kondisaun ijiene balu hanesan rai, hanesan mós labadain, fo'er, rai-rahun barak ne'ebé presiza para depois kompañia hodi tau matan no haree. Iha mós buat balu tan instalasaun hanesan eletrisidade nian ne'ebé maka tuir ami-nia haree, la'ós de'it kona-ba iha kondisaun ijiene nian, maibé haree liu mós ba iha seguransa traballadór nian. Entaun hanesan sansaun asesoria ne'ebé maka ohin SUP dehan ona, ami sei taka provizória fatin ba iha prazu 30 dias nian, para depois fó tempu ba iha kompañia atu bele hadi'a tiha lai fatin ida-ne'e. I sansaun seluk depois ami sei bazeia ba prosesu ne'ebé mak tuir tanba hanesan infrasaun hirak ne'ebé mak ami deteta iha ne'e, iha estragadu, iha espiradu mós ne'ebé ninia prosesu atu determinasaun ba koima hira ou oinsá ba iha oin, ne'e orsida sei kabe ba iha Inspetora Jerál ninia kompeténsia atu halo desizaun. Aleinde ne'e, jestór operasionál Daya Marketing Group hateten, nu'udar timoroan nafatin koopera ho ekipa AIFAESA, nune'e bele hadi'a nasaun ne'e ba oin. Ba hijienis ne'e, buat ida ne'ebé mak importante duni. Maibé ha'u mós la kesi tiha ba buat ida katak dehan atu julga fali ida la iha, tanba ida-ne'e prosesu legál. Ba sidadaun hotu, investór hotu, ou kompañia na'in hotu tenke koopera. Objetivu ida de'it, atu hadi'a ita-nia rai ne'e ba dezenvolvimentu iha parte setór saúde, iha parte sira-ne'e tenke koopera, hanesan ne'e. Ba para ita-nia sidadaun ne'e tenke hetan asesu ai-han ne'ebé maka di'ak ba saúde, di'ak ba ida-ne'e. Antes ne'e AIFAESA halo ona inspesaun ba operadór ekonómiku sira iha rai-laran, iha ne'ebé identifika loja barak kontinua fa'an sasán estragadu no espiradu. Nune'e AIFAESA aplika sansaun administrativu no taka provizóriu hodi fó tempu ba operadór ekonómiku sira hadi'a sira-nia kondisaun. Ekipa kobertura, GMN.